Kaṃṃoolol eok Anij bwe kwaar jab likjab jān kōm Anij. Ejwōj iien in Anij bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ en itok kaanemkwōj kōm jān dik ñan rūtto Anij. Irooj kwōnaaj kōjeraaṃṃan karijeraṃ Anij ilo an itok im bōktok naan eo aṃ, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ilo aṃ naaj kōnono ñan kōm Anij. Irooj kōmij jar Irooj ippān ippān ro aṃ rej itok wōt ilo iaḷ ko aer Anij. Rein rej pād ijin ṃaan Anij. Irooj jar bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ en eṃṃakūt ilowaan ṃwiin. Irooj kaanemkwōj kōm ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, jouj jen nōbar Anij. O, ej itok, ej uwe ioon kōdọ, ri-make wōt. Jilel eo an ej kūr kotak ainikien bwe ej iiō in jubili. Lọmọọr eo ej itok jān toḷ Zaion. O, ej itok, ej uwe ioon kōdọ, ri-make wōt. Jilel eo an ej kūr kotak ainikien bwe ej iiō in jubili. Lọmọọr eo ej itok jān toḷ Zaion. O, raan kein ej raan ko an Elaija, tilimake naan eo an Irooj. Raan kein ej raan ko an Jera, Moses, wānōk eo an ej kōkāāl. Raan kein ej raan in ad eñtaan, ñūta im kwōle im jeje. Ainikien ej naṃ jān ejemden im ba kōpooj iaḷ eo an Irooj. O, ej itok, ej uwe ioon kōdọ, ri-make wōt. Jilel eo an ej kūr kotak ainikien bwe ej iiō in jubili. Lọmọọr eo ej itok jān toḷ Zaion. O, ej itok, ej uwe ioon kōdọ, ri-make wōt. Jilel eo an ej kūr kotak ainikien bwe ej iiō in jubili. Lọmọọr eo ej itok jān toḷ Zaion. Come on, raan ko an Ezekiel. O, raan kein ej raan ko an Ezekiel, kanniōk ej koba ippān dik. Raan kein ej raan ko an Jera, Devid, kōkāāl tempel in nōbar. Raan kein ej raan in ad ṃadṃōd, eḷap bill in akalo Emmaus. Im kōjọ ilo jikin kallib in an kwaḷọk kōn naan eo an Irooj. O, ej itok, ej uwe ioon kōdọ, ri-make wōt. Jilel eo an ej kūr kotak ainikien bwe ej iiō in jubili. Lọmọọr eo ej itok jān toḷ Zaion. O, ej itok, ej uwe ioon kōdọ, ri-make wōt. Jilel eo an ej kūr kotak ainikien bwe ej iiō in jubili. Lọmọọr eo ej itok jān toḷ Zaion. Bar jen pād doon, jen lōñin ṃaan, raan ko an Ezekiel. O, raan kein ej raan ko an Ezekiel, kanniōk ej koba ippān dik. Raan kein ej raan ko an Jera, Devid, bar kōkāāl tempel in nōbar. Raan kein ej raan in ad ṃadṃōd, eḷap bill in akalo Emmaus. Im kōjọ ilo jikin kallib in an kwaḷọk kōn naan eo an Irooj. O, ej itok, ej uwe ioon kōdọ, ri-make wōt. Jilel eo an ej kūr kotak ainikien bwe ej iiō in jubili. Lọmọọr eo ej itok jān toḷ Zaion. Come on, pād doon, ejjeḷọk āinwōt Jeova. Ejjeḷọk āinwōt Jeova, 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 ejjeḷọk āinwōt Jeova. O ej itok, ej uwe iien kōdọ, romaak an wōtal, jined eo Anij kūr kotak ainikien, bwe iien jubili, ḷōṃaro rej itok jān toḷ Zaion. O ej itok, ej uwe iien kōdọ, romaak an wōtal, jined eo Anij kūr kotak ainikien, bwe iien jubili, ḷōṃaro rej itok jān toḷ Zaion. Bar juon ippān doon, ejjeḷọk āinwōt Jeova. Ejjeḷọk āinwōt Jeova, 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 ejjeḷọk āinwōt Jeova. O ej itok, ej uwe iien kōdọ, romaak an wōtal, jined eo Anij kūr kotak ainikien, bwe iien jubili, ḷōṃaro rej itok jān toḷ Zaion. O ej itok, ej uwe iien kōdọ, romaak an wōtal, jined eo Anij kūr kotak ainikien, bwe iien jubili, ḷōṃaro rej itok jān toḷ Zaion. Hallelujah. Aet, ejjeḷọk āinwōt Jeova. O ej itok, ej uwe iien kōdọ, romaak an wōtal, jined eo Anij kūr kotak ainikien, bwe iien jubili, ḷōṃaro rej itok jān toḷ Zaion. Ejjeḷọk āinwōt Jeova, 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 ejjeḷọk āinwōt Jeova. O ej itok, ej uwe iien kōdọ, romaak an wōtal, jined eo Anij kūr kotak ainikien, bwe iien jubili, ḷōṃaro rej itok jān toḷ Zaion. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan eta, kwōn ṃakūt ioon aolep laḷ, nabwibwi ña ij anemkwōj, ij anemkwōj. Come on, eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan eta, kwōn ṃakūt ioon aolep laḷ, nabwibwi ña ij anemkwōj, ij anemkwōj. Eṃōj aṃ jouj im jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej lañ ej lañlōñ. Kaanemkwōj eō. Ij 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 kaanemkwōj eō. Eṃōj aṃ jouj in jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, ej lañlōñ. Bar kotak ḷọk jān lōñ eo, laḷ in in likūt kwe iṃaan, būruō ej aṃ, ej lañlōñ, ej lañlōñ. Ej lañlōñ. Kaanemkwōj eō. Ij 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 kaanemkwōj eō. Come on, jilkinḷọk ṃaan, kaanemkwōj eō. Ij kaanemkwōj eō. Ij kaanemkwōj eō. Ij kaanemkwōj eō. Ij kaanemkwōj eō. Eṃōj aṃ jouj in jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, ej lañlōñ. Bar kotak ḷọk jān lōñ eo, laḷ in in likūt kwe iṃaan, būruō ej aṃ, ej lañlōñ, ej lañlōñ. Ej lañlōñ. Hallelujah. Ewōr jet ear itok bwe en nōbar Anij in ba amen. Ikōṇaan laṃōj ilo toḷ ko reutiej tata, aṃ jouj ebwe ñan eō, aṃ jouj eban bōjrak, tūriaṃo ḷoor eō, aṃ jouj ej uññūr eō, aṃ jouj eḷap ñan eō. Ikōṇaan laṃōj ilo toḷ ko reutiej tata, aṃ jouj ebwe ñan eō, aṃ jouj eban bōjrak, tūriaṃo ḷoor eō, aṃ jouj ej uññūr eō, aṃ jouj eḷap ñan eō. Inaaj al kōnke, O Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke, O Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke, O Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke, O Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke, O Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke, O Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eok, ri laḷ im iuṃwin lañ ren jeḷā kōn ṃool eok, bwe ear bōktok eok jān maroñ ñan meram, aṃ jouj eḷap ñan eō. Inaaj al kōnke, O Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke, O Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke, O Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke, O Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke, O Anij eṃṃan, inaaj lambōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Būruō ej al ñan eok, būruō ej keememej bwe Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej nebar eok, būruō ej aikuj eok. O Anij eṃṃan, o Anij eṃṃan. Jilkin ṃaan, būruō ej al ñan eok. O būruō ej al ñan eok, būruō ej keememej bwe Anij eṃṃan, o Anij eṃṃan. Būruō ej nebar eok, o būruō ej nebar eok, būruō ej aikuj eok. O Anij eṃṃan, o Anij eṃṃan, inaaj al kōnke. O Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke. O Anij eṃṃan, inaaj lambōj kōnke. O Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke. O Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke. O Anij eṃṃan, inaaj lambōj kōnke. O Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Hallelujah. Būruō ej al ñan eok, būruō ej keememej bwe Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej nebar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Ñe doon būruō ej al ñan eok, būruō ej al ñan eok, būruō ej keememej bwe Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej nebar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Ña kwaar kobatok ilo jọteen in rainin, kōpeḷḷọk būruōm ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk ainikieṃ im kaṃṃoolol Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Aolep nōbar kein, aolep kaṃṃoolol rej ñan kwe ilo jọteen in rainin. Kōmij lelōñḷọk etaṃ, kōmij kautiej eok, kōmij kwaḷọk bwe kwōj Kiiñ im Irooj, kōmij kwaḷọk bwe kwōj Irooj im Irooj. Ejjeḷọk juon Anij i lañ ṇe, kwe wōt Anij. Kwe wōt kwōj Anij, kwe wōt kwōj Irooj. Kōmij pād ijin kōn kwe Anij. Kōmij pād ijin kōn kwe Anij. Ḷañe ear jān kwe Irooj, ḷañe ear jān kwe, kwe eo kwōj letok mour, kwe eo kwōj kakajoor. Ḷañe ear jān kwe Irooj, ḷañe ear jān kwe, kwe eo kwōj letok mour, kwe eo kwōj kakajoor. Ij ioon kōn eok, ij nebar eok, būruō ej kūr ñan eok Irooj. Bukwelōlō iṃaan mejaṃ, ij nebar eok. Ḷañe ear jab kwe Irooj. Ḷañe ear jab kwe Irooj, ḷañe ear jab kwe, kwe eo kwōj letok mour, kwe eo kwōj kakajoor. Ḷañe ear jab kwe Irooj, ḷañe ear jab kwe, kwe eo kwōj letok mour, kwe eo kwōj kakajoor. Ij ioon kōn eok, ij nebar eok, ñan eok Irooj. Bukwelōlō iṃaan mejaṃ, o aō nebar eok, ij joñ kōn eok, ij nebar eok, būruō ej kūr ñan eok Irooj. Bukwelōlō iṃaan mejaṃ, aō nebar eok. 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 Kwōjeḷā in jouj in al, jen lōñin ṃaan, aō nebar eok. O aō nebar eok. O aō nebar eok. Lelōñḷọk ainikiōṃ ijoke ij pād ie. O aō nebar eok. Aō nebar eok. O aō nebar eok. Come on, jen lōñin ṃaan. Aō nebar eok. Aō nebar eok. Ij nebar eok. Ñan eok Irooj. Come on, jen lōñin ṃaan. Mejaṃ, aō nebar eok. Ij nebar eok. Ñan eok Irooj. Bukwelōlō iṃaan mejaṃ, aō nebar eok. Aō nebar eok. Nebar eok. Aō nebar eok. Aet inaaj. Come on, nōbar e. Ñan kwe. Juon alekel. Juon alekel. Juon aleṃṃan. Nebar e. Nebar e. Ke ainikin ko reḷḷap. Jen nebar e. Jen nebar eok. Eutiej. Bar juon ippān doon lowaan ṃwiin. Aet inaaj al. Aet inaaj al. Kotak ainikiōṃ im nōbar e. Eñin unin arro pād ilo jọteen in bwe jen nōbar e. Jen nōbar Kiiñ im Kiiñ. Jen nōbar Anij. O Jisōs, koṃṃool. Juon al. Nebar e. Nebar e ke ainikien ko. Aet inaaj nōbar e. Nōbar eok. Eutiej ta. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Aet inaaj al. Aet inaaj al. O, kōmij nōbar eok Irooj. Kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. Kōmij nōbar eok. Kwōj nōbar e. Nōbar eok. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jọteen in. Bōlen elōñḷọk an ṃwiin raar kobatok kōn elōñ nañinmej ilo ānbwin. Im kwōj aikuj kemour an Anij. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak. Rikaki rein im kōrā in rikaki rein rej pād ijin. Ak ñe elōñ men ko kwōkōṇaan ioon Anij kaki, wōnṃaantak. Itok ñan ijin ṃaan. Hallelujah. Jabdewōt ro rej nañinmej. Praise God. Bwe aō Anij. Aō Anij. Kemour eok. Kwe Irooj, aō Ri Kemour. Letok aṃ naan. Letok aṃ naan. Come on, wōnṃaantak, kwōj aikuj jar. Bwe aō Anij. Shobalabalaba. Kwe Irooj, aō Ri Kemour. Letok aṃ naan in kōmour eok. Bwe Irooj, aō Ri Kemour. Come on. Shobarabababa. Irooj, ij lewōj aolep rein rej nañinmej bwe kwōn bōktok kemour. Oñūr er jān ioon mañier ñan lọpiden neer. Ij jar kōn aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin kein, Irooj. Bwe kwōn bōktok kemour, bwe kwōn bōktok kemour, bōktok kemour. Oñūr aolep rein rej tune in ilo rainin kōn nañinmej ko rej pād kaki, Irooj Jisōs. Kwōj ba kōn ri pepet ko 39, kwōj bōktok kemour. Im jọteen in ejjeḷọk pereḷọk wōt ñan jidik. Bwe Irooj kwō pād ijin. Kwō pād ijin ñan kemour. Kwō pād ijin ñan kōrōḷọk aolep ro rej lokjak kōn elōñ struggle. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jọteen in. O, ña ij jar kōn kemour. Bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour. Ilo etan Jisōs. Kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo jọteen in. O Irooj, koṃṃool kōn ke ededeḷọk aṃ kemour kōm. Ededeḷọk aṃ bōktok kemour ioon ānbwin kein rej nañinmej. Kwōj lo nañinmej ilo ānbwin im kwōjeḷā jān ijo ettoḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Ikōṇaan bwe kwōn kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ ta kwōj kōṇaan jar kake. Im kōj wōj jenaaj rally ippān doon. Kwōjaje kajjien armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ, kajjitōk ippān etan im ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Im ewi wāween an eklejia in jar? Come on, ewi wāween an eklejia in jar? Amen. Ejjab kōn ke Anij ejjab roñ. Ij kwaḷọk ke elōñ ro rej kwōle kōn Anij kōn aolep aikuj ko ad. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe kwōn kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie ilo ad wōj rally ippān doon im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan ilo am itok im rally ippān doon āinwōt juon eklejia. Lewōj aolep ban im ṃōjṇọ, lewōj aolep aikuj. Ña ij jar bwe Anij kwōn bōktok im kake ñan kōm rein rej tune in barāinwōt. Irooj, ededeḷọk aṃ jeḷā ta kein kōmij jab maroñi. Ij kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo aolep aikuj kein am. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jota in. Kwōn nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al im neba, al im neba, al im neba, al im neba. Nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Kōn an kar letok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al im neba, al im neba, al im neba, al im neba. Ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ej indeeo, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ej indeeo, ñan indeeo im indeeo im indeeo. Hallelujah! Come on, ewōr jete ri-anjọ ilowaan ṃwiin en ba amen. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ, ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kwōmaroñ jijet ippān doon ilo jota in. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in ba amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in ba amen. Praise God. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep. Ijeḷā jaar jab pād ippemi ilo service in jibboñ eo. Kaṃṃoolol Irooj. Jemaroñ in pād ilo jota in im welcome e aolep ro raar kobatok im pād ilo service in ilo jota in. Ñe ej kab kein kajuon. Eñin men eo eklejia in ej kōṃṃane. Ej karuwainene aolep ro ej kab kein kajuon aer kobatok im pād ilo service kein. Ewōr ke ej kab kein kajuon an kobatok? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im aolepen eklejia kein renaaj karuwainene eok ilo jota in. Ewōr ke juon? Ewōr ke ilo online ej kab ṃaanje in aṃ itok im pād ilo service kein? Ekwe, tōmak kaṃṃoolol Anij bwe kōj maroñ in pād ilo jota in. Ri eklejia, jej maroñ ke leḷọk karuwainene eo eṃṃan tata ñan aolep, aolep family kein im raar kobatok ilo jota in. Kwō pojak ke? Juon, ruo, jilu. Bar juon, kōjro maroñ in kōṃṃane eṃṃanḷọk im kwaḷọk ñan armej rein ke relukkuun feel welcome. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo etan rūkaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobaḷọk rūkaki ro jined im jemed ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep baaṃle. Koṃṃool jān dik ñan rūtto, aolep baaṃle ko raar itok ilo jota in, koṃṃool kōn aṃ pād ilo service in ilo jota in. Anij en kōjeraaṃṃan kōj im barāinwōt kōjeraaṃṃan aolep rein im rej tune in im kobatok ippād ilo jota in. Ekwe, jenaaj lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo King's, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im ṃweeṇ. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Allōñ in November ej allōñ in kōjeraaṃṃan im kōn men in King's Springdale ekōṇaan kōjeraaṃṃan 500 free plates ñan kajjojo baaṃle ko ilo community. Ej kōṃṃan ilo November 8 raan ilo 12 awa raelep. Ilo December 1 raan, Thanksgiving im Gospel Sunday enaaj bōk jikin ilo 12 awa jimattan. Enaaj wōr free ṃōñā im gift giveaway ko. Itok juon, itok aolep. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table kab visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Hallelujah. Ekwe ippān kōjjeḷā kein jekōṇaan barāinwōt kakeememej kōj, aolep ren bar taije. 11 awa, aolepen wa kein renaaj jino aer line up ijin bwe jen maroñ in kōṃṃane giveaway free meal eo an aolep ro ilo community in. Im ewōr 500 wōt plate jemaroñ in leḷọk ñan kajjojo family ko renaaj itok im pād ilo drive-thru in. Meḷọkḷọk, 11 awa ej awa eo jenaaj jino line up e wa kein. 12 jejjet enaaj jino leḷọk ṃōñā. Amen. Im jekōṇaan karoñ aolep ro ilo raar kobatok ilo jota in, bōk jouj in ṃōkaj bwe ejjab ḷap plate kein, ewōr wōt 500 plate ko jemaroñ in leḷọk ñan kajjojo family. Ej Thanksgiving gift ak giveaway eo an eklejia in ilo holiday in ak ilo season in kaṃṃoolol in. Im jekōṇaan encourage aolep family, jab miji. Taije in ej itok ilo 11 awa. Im aolep ri tōl ro ijin, kōj jenaaj pād jān jibboñ ñan 12 awa. Ewōr jete ej errā en ba amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko ilo December 2 raan, eṃōj an lukkuun confirm, kōmro ban pād ijin, kōmro naaj jako jān ijin, kōmro naaj ilọk ñan Ṃajeḷ ippān rikaki rein jined im jemed, im rọọltok ilo 22 raan in December. Im elōñ rikaki ro renaaj itok im kwaḷọk ñan kōj. Elōñ rikaki ro renaaj bōk eddoin jerbal kein, elōñ renaaj bōk eddoin aolep jerbal kein eṃōj aer kōllaajraki. Im ña ikōṇaan bwe kwōn naaj kepaakḷọk ro me tōllọk er bōk eddoin jerbal kein. Ewōr jete ej errā en ba amen. Im jouj im jar kōn trip in. Trip in ear ilọk im jino foundation eo ad ilo ṃōn jar eo ad ilo Marshall Island. Im jouj im jar kōn trip in an rikaki rein. Im barāinwōt rikaki rein ami ijin ilo aer naaj jako. Kōṃṃan bwe Anij en pād wōt ilo an kōjparok kajjojo family ko me renaaj pād wōt ilo iien kein. Amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko, jekōṇaan bar kakeememej koṃ ilo iien kein. Ilo Sunday in ej itok, enaaj itok armej ro ṃōttadeañ jān Russell Field im kobatok ippādeañ ilo Thanksgiving kab gospel in. Im ña ikōṇaan encourage aolep family kein. Ñe armej rein ṃōttadeañ renaaj itok, jouj im kōṃṃan bwe ren feel welcome. Amen. Rainin ewōr 60 jiṃa armej raar itok im pād ilo service eo. Im kaṃṃoolol Anij bwe elōñ rukeḷọk raar itok im ukeḷọk im bōk Kraist bwe en aer ri-lọmọọr. Amen. Āinwōt kwō jab ṃōṇōṇō. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok ñan kōj ñe bar wōr kōjjeḷā. Ekwe jenaaj bar karoñ koṃ ilo prayer meeting kein im kakeememej kōj. Ak jota in jej itok bwe jen ekkat ine. Ewōr jete ri-kkat epojak in ekkat? Ewōr jete ri-kkat epojak in ekkat ilo jota in? Ba amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ine in, ewōr jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki, im jekōṇaan bar kakeememej aolep. Ta ko jilu? An armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Alikkar itok jān side eo bwe rej jab kōṇaan jeraaṃṃan. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Ilo ad katōk ine in, eñin men eo jej kōtmāne im tōmak Anij kake. Bwe juon raan ilo arro katōk ine in im tōmak Anij, kōjro naaj ri jeraaṃṃan. Amen. Ebajjeet? Kōnke Anij eo ej Anij in kōjeraaṃṃan. Ña iar bar kwaḷọk ñan armej rein ilo Russell Field bwe ñe reban armej in ekkat, armej reban itok im jeḷā Jisōs ilo mour ko aer. Kōjro ej pād lowaan ṃwiin, Ak armej rej itok jān kajjojo extension im jeḷā Jisōs ilo mour ko aer. Kwōjeḷā bajjek, kōnke elōñ kōrā im eṃṃaan ro ilo King Springdale ak King Arkansas rej leḷọk im katōk ine kōn ro nukwier, ro ṃōttaer, im ro me relukkuun epaak er rej itok ñan lọmọọr. Ña iar bar ba men in elōñ wiik remootḷọk, ña iar lo likao rein me eto aō kar idol er, raar jab jeḷā kōn Jisōs. Rainin rej ri-Kristian. Kwōjeḷā bajjek, ña tōmak juon iaan seed ko iar katōki bwe Anij en bōktok rein ṃōtta ren itok ñan lọmọọr. Kwōkōṇaan ke bwe family eo aṃ en itok ñan lọmọọr? Kwōkōṇaan ke bwe ro ṃōttaṃ ren itok ñan lọmọọr? Kwōkōṇaan ke bwe city eo aṃ en itok ñan lọmọọr? Ña ijaje ta ṇe koṃ ar ṃōñā in jota. Koṃ ejjab respond. Amen. Ak ilo arro plant seed im katōk ine in, eñin men eo jej kōtmāne bwe Anij enaaj bōktok likao im jiroñ ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ewōr juon adeañ vision, im vision eo arro ej 500 campus. Wāween, ej ine in me jej katōke. Amen. Jen jab tōpar wōt armej, ak jen maroñ in own building. Jen maroñ in lōñ ad building ñan armej bwe ren itok im jar. Amen. Im jọteen in jej itok bwe jen ekkat ine. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo jọteen in. Hallelujah. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōkōṇaan leḷọk ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Kilen kab wāween epād ilo screen in ṃaan. Ak kwōkōṇaan leḷọk ilo jọteen in, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kajjitōk ippān ajri rein bwe ren lewōj juon aṃ. Kwōjeḷā ñe kwōjaje kilen kōjerbal 1,000 eo kwōj kōbbōjọjọki, katōk ine kake. Ebajjeet, armej ren itok ñan lọmọọr. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ña ijjab kōṇaan ṃōkaj kōn in, ikōṇaan kōttar eok. Praise God. Elōñ ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Hallelujah. Elōñ ke jemiji, lelōñḷọk peiṃ. Jọteen in jenaaj bōk juon offering ālikin aō service rainin. Hallelujah. Kwōpojak kōn seed eo kwōj katōke? Ekwe, kōjro naaj errā ippān doon im kajjitōk ippān minister tata bwe en itok im jar kōn leḷọk kein ad ak seed kein. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kōm pojak in kōṃṃane ilo jọteen in rainin, Anij, ilo am itok im lewōj ta kein me Anij kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake. Kōmij katōk ine kein im tōmak kōn ro nukum, ro jeram im ṃōttam, Anij, im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, bwe Anij juon iien juon raan kwōnaaj bōktok er. Kōmij lewōj seed in bwe Anij ilo am katōke ilo jọteen in rainin, enaaj eddek ilo bwidej eṃṃan, Irooj Jisōs. Kōmij claim e ta in kōmij katōke ilo jọteen in rainin bwe Anij kwōpojak in kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioon kajjojo family kein im rej ekkat ilo raelepen jọteen in rainin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Ioon āne. Amen. Ewōr jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin epojak in leḷọk en ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Duteronomi 28 jebta. Ña ij riiti jejjo eoon jān naan kein an Anij ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ña ij riiti 5 eoon laḷwaj in Jabōn Kōnnaan 28. 5 eoon laḷwaj ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ij wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan wheat ko ami im ṃōñā ko koṃij kōṃṃan jāni. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan men ko otemjej koṃij kōṃṃani. Irooj enaaj anjọ ioon ri kōjdat ro ami, renaaj tariṇae koṃ. Renaaj itok im nitbwilli koṃ jān juon wōt iaḷ, ak renaaj ko jān koṃ ilo elōñ iaḷ. 8 āliktata, Irooj ami Anij enaaj kōjeraaṃṃan jerbal ko ami im kobrak iṃōn jonikkan ko ami kōn wheat. Enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo āne eo ej lewōj ñan koṃ. Amen. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jerbal ko ad, jeraaṃṃan ko ad, jonikkan ko ad. Im barāinwōt wheat enaaj kōjeraaṃṃan kōj im letok ñan kōj āne eo enaaj kōjeraaṃṃan kōj kake. Ta meḷeḷein arro roñjake ta in ilo jọteen in? Eñin men eo ña ikōṇaan katak ilo būruōṃ bwe ilo aṃ leḷọk ñan Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan. Ilo aṃ leḷọk ñan Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan. Ebajjeet, kōnke ej kwaḷọk ijin, Irooj ami Anij enaaj kōjeraaṃṃan jerbal ko ami. Ilo aṃ jerbal im kōṃṃan bwe en bwe ñan baaṃle eo aṃ, Anij ej kōjeraaṃṃan. Anij ej kōjeraaṃṃan. Ebajjeet, kōnke kōjro en jeraaṃṃan. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, enaaj kobrak iṃōn jonikkan ko ami kōn wheat. Enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo āne eo enaaj lewōj ñan koṃ. Ej baj eṃṃan. Irooj ear bōktok kōjro ñan Amerika im kōjenolọk kōjro ilo Arkansas bwe kōjro en jeraaṃṃan. Amen. Elōñ men ko me ejañin kar lōñ kōnke Anij ej kōjeraaṃṃan. Ij ba Anij ej kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Bōktok kōj jān ijoko jikid im kōjeraaṃṃan kōj ilo ijoko me ejjab jikid. Kwōnaaj kalimjek economy in, juon economy eo eḷap an pen. Ak Anij ej kōjeraaṃṃan. Ejjeḷọk ri leḷọk ilowaan ṃwiin ej ba amen. Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im aolep rein rej bōk eddoin leto letak envelope renaaj lewōj juon aṃ. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Ak jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kaṃṃoolol eok kōn opportunity in ilo am continue kōjeraaṃṃan kajjojo family. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto, rein rej pojak in leḷọk ilo jọteen in. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Amen. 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 Ekwe, jenaaj kōṃṃane giveaway eo ad ilo jota in. Im eñin men eo jenaaj kōṃṃane ilo aolepen service kein. Praise God. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan rein rej bōk eddoin giveaway bwe reruṃwij. Amen. Ekwe, giveaway kein kajuon, juon envelope. Im ej jān family eo an rūkaki Jien, $20. Im ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Antipas Winton. Come on. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Winton. Giveaway kein karuo. Juon basket jān Merila. Juon milikin kọpe im juon kọpe. Size eṇ eṃṃan. Im ej etal ñan Merila Toby. Im ej etal ñan Milton Winton. Milton Winton. Epād ke lowaan ṃwiin? Milton Winton. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Milton Winton. Im bar juon giveaway jān family eo an, ejjab kwaḷọk wōn. Ak ej ba Happy Thanksgiving, God bless. $20, im ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Rachel Benjamin. Im bar juon giveaway basket jān Ade family. Im erro ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Sieta Kel. Sieta Kel. Come on, wōnṃaantak bwe eiiet volunteer ṃōtta an leto letak. Im bar juon giveaway jān ippān Deacon Melton im family eo an, $20. Im ej etal ñan Ronald Alfred. Im bar juon giveaway, juon lep. Joñan kobban ej 24 lep, tōjin, jān Mato family. Im rej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Nela, Nela Jang, Nela Jang. Epād ke? Ejjab lukkuun clear an je armej e. Nela Jang. All right. Im bar giveaway jān family eo an Deacon Bernie. Im erro ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Diane Jieta. Im āliktata, bar juon giveaway jān kōṃro, juon Cajun bao, eñin ilo freezer eṇ ej kōttar eok. Im ej etal ñan Randy James. Randy James. Randy James. Kwōnaaj itok im bōk ippān Deacon Kimel. Deacon Kimel, kadiwōjtok Cajun bao eṇ ilo freezer eṇ. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rein raar bōk kōjeraaṃṃan kein. Aolep ren ba Sunday. Jab meji. Prize an rūtto, prize an ajri, im prize an youth. Ṃae ikōṇaan bwe kwōn jab meji. Invite tok ṃōttaṃ. Ebajeet, kōnke iien eo āliktata ṇe. Amen. Im enaaj aō ñan eok āinwōt juon men in lewōj jān aolepen eklejia kein. Im jab meji, Sunday in ej itok. Jouj im pād. Ij kajjitōk ippān aolepen ministry eo an ajri bwe ren wōnṃaantak ñan ijin. Jutak ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān aer naaj release ñan classroom ko aer, ij kōṇaan jar ippān ajri rein. Irooj ej do ilo būruō bwe in jar ippāer. Eñin ej generation eo ej diktak in generation eo ad. Come on, wōnṃaantak. Elōñ ajri ilo online, ña ikōṇaan bwe kwōn kepaak waj screen ṇe aṃ ilo ad itok im jar kōn ministry in an ajri. O Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Kajjeḷtok peiṃ ñan aolep ajri rein ilo ad wōj rally ippān doon im kotak ajri rein. Irooj, koṃṃool kōn ministry in an King Kids. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etan Jisōs. Pād ippāer. Jeraaṃṃan, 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 jeraaṃṃan. O, jeraaṃṃan. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan, jeraaṃṃan. Amen. Ilo ad continue jutak wōt ijo kwōj pād ie. Lōñḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Sam 136. Praise God. Koṃ maroñ eṃṃakūt. Thank you. 136 Sam. Jouj jenaaj riit juon eoon laḷwaj ñan 10 eoon. Sam 136, 1 ñan 10. Hallelujah. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. O, jouj jenaaj kōnono ippān doon. Jen kōnono ippān doon, Mejia. Koṃwin kaṃṃoolol Irooj kōnke e eṃṃan, im an iọkwe ej ñan indeeo. Koṃwin kaṃṃoolol Anij eo eutiej jān anij otemjej, an iọkwe ej ñan indeeo. Koṃwin kaṃṃoolol Irooj eo ekajoor jān irooj otemjej, an iọkwe ej ñan indeeo. E wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap, an iọkwe ej ñan indeeo. Ear kōṃanṃan lañ ko kōn an mālōtlōt, an iọkwe ej ñan indeeo. Ear ejaak laḷ ioon dān ko reṃwilaḷ, an iọkwe ej ñan indeeo. Ear kōṃanṃan aḷ im allōñ, an iọkwe ej ñan indeeo. Aḷ bwe en irooj in raan, an iọkwe ej ñan indeeo. Allōñ im iju ko bwe ren irooj in boñ, an iọkwe ej ñan indeeo. 10 āliktata, ear ṃan ḷadik ro ṃaan jein ri-Ijipt, an iọkwe ej ñan indeeo. Jen jar. Irooj, koṃṃool ilo am itok im roñjake naan eo aṃ ekajoor. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in jiroñ kōm. Naan eo ekajoor im ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej jab maroñ in tōpare. Ṃokta jān am roñjake, koṃ kōṇaan bōjrak im kōttāik kōm. Clear e būruōm. Clear e men otemjej ilo am roñjake naan eo aṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. O, ia iboswe. O, ia iboswe. kōj ñan kwe Irooj. Aiboojoj. Ear kōṃanṃan eō. Aiboojoj. Bar juon ippān doon jen lōñ ñan ṃaan. O aiboojoj. O aiboojoj. Hallelujah. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs, kwōmaroñ jijet ippān doon. Thank you, worship team. Amen, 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 amen. Title eo aō ilo jọteen in ej ba kaṃṃoolol. Im wiik in ej juon wiik in kaṃṃoolol. Bōtaab ṃokta jān arro ij jinoe, ikōṇaan register e kajjitōk in ilo būruod wōj. Etke jej kaṃṃoolol? Kajjitōk in emaroñ in itok ñan kōj wōj ilo jọteen in. Wōn eo jej kaṃṃoolole, im etke jej kaṃṃoolol? Jaar riiti Sam in ilo an lukkuun kaalikkar ijin im jiroñ kōj bwe eñin men eo jen kōṃṃane ej kaṃṃoolol Anij. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an? Ke kwaar rujḷọk ilo rainin im rūttok im menono, ej juon men in kaṃṃoolol ñan Anij. Ebajeet? Kōnke Anij ej letok ñan kōj mour bwe jen mour. Jen lale ta in naan kein an Anij rej jiroñ kōj ilo jọteen in, 1 eoon ej ba, koṃwin kaṃṃoolol Irooj kōnke eṃṃan. Eṃṃan. Eñin āt eo etan Anij. Eṃṃan. Kōnke ej eṃṃan ñan kōjro kajjojo raan. Ej eṃṃan jān Jānode ñan Jānode. Anij ej eṃṃan wōt. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Ej kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol Anij kōn family eo aṃ. Kaṃṃoolol Anij kōn ajri ro nejiṃ. Kaṃṃoolol kōn jeraaṃṃan ko ej continue kōjeraaṃṃan. Ebajeet? Kōnke e eṃṃan. Ijaje ewōr jete Anij ear nana ñan e. Ña ij jab tōmak ewōr lowaan ṃwiin. Ak eñin men eo ear kōṃṃan bwe kōjro en ṃōṇōṇō ilo rainin ilo an eṃṃan. Amen. Ebajeet? Kōnke e eṃṃan. Ej eṃṃan ñan kōjro kajjojo raan. Meñe jet iien jej bōd ṇae, meñe jet iien jej rōḷọk, ak ejjañin jeṃḷọk an eṃṃan. Meñe elōñ jet iien jej kabūroṃōje, ak ej eṃṃan wōt. Amen. Meñe jej kōṃṃan bwe en jab ṃōṇōṇō, ak ej eṃṃan wōt. Im lale ṃōk ta in ej ba ijin, koṃwin kaṃṃoolol Irooj kōnke e eṃṃan. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, Anij ej eṃṃan wōt ñan kōjro. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in, im an iọkwe ej ñan indeeo. Meḷeḷein iọkwe eo an Anij ejjañin likjab. Amen. Ejjañin likjab iọkwe eo an Anij ñan kōjro. 2 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, koṃwin kaṃṃoolol Anij eo eutiej jān anij otemjej. Maroñ ke door kajjitōk in, wōn eo jej kaṃṃoolole? Jej kaṃṃoolol Anij. Amen. Eo jej kaṃṃoolole kōn men otemjej. Jej kaṃṃoolole kōn jerbal ko ad. Jej kaṃṃoolole kōn jeraaṃṃan ko ad. Jej kaṃṃoolole kōn an letok ñan kōj mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ bwe jen kōṃṃani kāālōt ko rejiṃwe. Jej kaṃṃoolol Anij. Wiik in ej juon wiik in kaṃṃoolol. Im ijeḷā ededeḷọk an baaṃle ñan baaṃle kōpooj ta ko rej kōpooji. Ebajeet, eñin men eo rej itok bwe ren kōṃṃane, kaṃṃoolol. Amen. Kaṃṃoolol kōn men otemjej. Kaṃṃoolol kōn kōjparok. Kaṃṃoolol kōn an kōjeraaṃṃan. 2 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, koṃwin kaṃṃoolol Anij eo eutiej jān anij otemjej. Ejjeḷọk bar juon Anij ijellọkin eo kōjro ej itok bwe kōjro en kaṃṃoolole. Eo wōt etōllọkin bwe jen kaṃṃoolole. Amen. Eo wōt etōllọkin bwe jen kaṃṃoolole. 3 eoon, koṃwin kaṃṃoolol Irooj ekajoor jān irooj otemjej. An yokwe ej ñan indeeo. Amen. Emān, eo wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap. Elōñ bōlen lowaan ṃwiin, jemaroñ in kar jab lo eok rainin. Ak kōn men in bwilōñ ko an Anij, kwōj pād lowaan ṃwiin. Amen. Kōn men in bwilōñ ko an Anij ñan kwe im ña, kōjro ej ioon doon im jeḷā kajjien doon. Elōñ remaroñ in kar pād ilo bōlen bwidej. Ak kōn men in kabwilōñlōñ eo an Anij. Elōñ bōlen ren kar pād lowaan hospital im stuck lowaan hospital. Ak kōn men in kabwilōñlōñ ko an Anij, rainin kōjro ej pād ilo jọteen in. Eo wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap. Amen. Ña ij keememej elōñ iiō remootḷọk. Ña iar bar share bwebwenato in. Iar bar share ñan eṃṃaan rein ilo raan in Jādede eo. Iar kajjioñ kōn bōk mour eo aō. Ak Anij ear jepar eō. Ña ij keememej aō kar ilọk im tubare window in bwe in diwōjḷọk ak ijo ij pād ie eutiej. Anij ear jepar eō. Ebajeet, eo wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap. Ejjab men in wōt, ak leddik in nejimro raar ba ñan kōmro, eban eṃṃan an mour, eban aetok an mour. 6 wiik early ilo an kar ḷotak. Im eñin men eo taktō eo ear ba ñan kōmro, ajri in nejimiro eban eṃṃan an mour. Im kwōjeḷā ta eo iar ba ñan taktō in? Iar ba, taktō, aet kwōmaroñ kōṃṃan aolep men, bōtaab ejjab kwe eo kwōj karōk mour. Anij eo ej karōk mour. Amen. Raar ba enaaj nana an mour, enaaj yellow. Jān raan eo ñan rainin, leddik eo ṇe ekabwid ettōrtak. Amen. Ebajeet, kōnke eo wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap. 6 wiik early, taktō ro rej call ñan kōmro, eban make it. Ak lale ṃōk an Anij eṃṃan. Amen. Eo wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap. Bwe jen jeḷā ke ewōr Anij. Jej aikuj in lo men ko reḷḷap Anij ej kōṃṃani ñan kōj. Bwe jen jeḷā kōn kajoor eo an Anij, jej aikuj in lo men ko reḷḷap Anij ej kōṃṃani ñan kōj. Bwe jen jeḷā ke ewōr Anij, jej aikuj in lo ta ko Anij ej kōṃṃani ñan kōj. Eñin problem eo jej ioone rainin. Jeḷak lo an Anij eṃṃan. Joukōt ta eo me jaar jeḷā kake. Amen. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin, eo wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap. Wow. Bōlen elōñ ri pālle ren kar jepel rainin. Ak kōnke ewōr an Anij plan ñan kōmro, koṃro ej mour in pālele wōt ñan rainin. Elōñ ri pālle ren kar jepel rainin. Ak kōn e ear dāpij mour in pālele eo amiro. Ebajeet, kōnke eo wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap. Amen. Eo wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap. Elōñ jemaroñ in kar luuji mour ko aer. Ak kōn Anij ear kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. 5 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ear kōṃanṃan lañ ko kōn an mālōtlōt. Armej rej kajjioñ en kōṃṃane ta eo remaroñ in kōṃṃane bwe ren compare jeḷā ko aer ñan Anij. Ak Anij ear kōṃanṃan men otemjej. Armej rej jino aer ukōt wāweier bwe ren lo joñan aer mālōtlōt. Im kōṃṃan bwe Anij en būroṃōj. Ukōt eṃṃaan ñan kōrā, ukōt kōrā ñan eṃṃaan. Kajjioñ bwe ren itok ñan mālōtlōt eo aer. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin, ear kōṃanṃan lañ ko kōn an mālōtlōt. Amen. Scientist ro, scholar ro, rej kajjioñ in compare mālōtlōt ko aer bwe ren waḷọk ke remālōtlōt. Ak Anij wōt eḷapḷọk jān mālōtlōt. Amen. Ear kōṃanṃan lañ ko kōn an mālōtlōt. An iọkwe ej ñan indeeo. Armej ro an Anij ilo jọteen in, ña ij kōṇaan encourage eok. Ebajeet? Kōnke kōjro en jab eḷḷọk jān kūr in an Anij eo ear kūr kōjro bwe kōjro en pād ie. Amen. Meñe elōñ iien jej ioon men ko repen, elōñ iien jej ioon mālejjoñ ko jej iooni. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin, an iọkwe ej ñan indeeo. Amen. Iọkwe eo an Anij ejjañin jeṃḷọk ñan kōjro. Iọkwe eo an Anij ejjañin likjab jān kōjro. Meñe jej likjab, meñe elōñ iien jej kabūroṃōje, ak iọkwe eo an Anij ejjañin likjab. Amen. Ewōr jete ear rūttok kiiō jibboñ im lo family eo an, im men eo jinoin tata ej kōṃṃane, kaṃṃoolol Anij kōn family eo an. Amen. Ijaje ewōr jete ej rūttok aolep jibboñ im rūttok im lale ewi family eo an. Aolep jibboñ ña ij rūttok, eñin men eo ij kōṃṃane, ij itok im check e ajri ro nejū. Rej pād ke lowaan kapijuknen? Amen. Ebajeet? Kōnke Anij ear letok ñan ña responsibility āinwōt juon baba ñan aware kōn ajri ro nejier. Ña iar kwaḷọk men in ñan eṃṃaan rein. Ke Iv ear ṃōñā apple eo, ear jab jerọwiwi. Ke ear kij apple eo, ear jab jerọwiwi. Baibōḷ ej ba ālikin an leḷọk fruit eo ñan Adam, ej ba kiiō erro ar jeḷā eṃṃan im nana. Etke eaorōk bwe eṃṃaan ro ren jet ro me rej pād ilo foundation eo epen? Kōnke kwe eo kwōj aikuj in kōjparok baaṃle eo aṃ. An iọkwe ej ñan indeeo. Amen. 6 eoon, ear ejaak laḷ ioon dān ko reṃwilaḷ. Wōn emaroñ in kōṃṃane? Anij wōt. Aolep men in kōṃanṃan ko kōjro ej loe, aolep men ko reṃṃan kōjro ej loe, Anij ear kōṃanṃane. Ebajeet? Kōnke en kwaḷọk ke e wōt im ejjeḷọk bar juon eo jej itok bwe jen kaṃṃoolole. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ear kōṃanṃan aḷ im allōñ. An iọkwe ej ñan indeeo. Ta ij kajjioñ in ba ñan kōjro? Kōjro en jab ukōt ta eo kōjro jeḷā kake ilo ad pojak ñan Thanksgiving ak wiik in holiday in, ak wiik in kaṃṃoolol in. Amen. Imaroñ ke door kajjitōk in ilo būruōd ilo jọteen in? Ta eo kwō pojak in leḷọk ñan Anij ilo Thanksgiving in? Ewōr ke juon men eo eṃōj aṃ kōpooje bwe kwōn leḷọk ñan Anij ilo Thanksgiving in? Ijeḷā kwōmaroñ in ba eñin men eo kwōnaaj kōṃṃane ej kaṃṃoolol. Ak ta eo ilōñ in im kwō pojak in leḷọk ñan Anij ilo Thanksgiving in? Amen. Ḷadik eo ej itok im share ta unin an ukeḷọk. Ej ba, rikaki, eñin unin aō kar itok bwe in ukeḷọk. Ña ikōṇaan leḷọk mour eo aō ñan Irooj ilo season in kaṃṃoolol in. Ebajeet? Aolep men in kauwōtata ko iar iooni, aolep men ko iar face-i, Anij ejjañin likjab. Meñe ña jab juon ri Kristian, ak Anij ear jab likjab jān ña. Eñin unin aō itok im bōk Kraist bwe en aō ri lọmọọr. Iar ba kwōn kate eok bwe Anij ej kūr eok. Amen. An iọkwe ej ñan indeeo. Armej ro an Anij ilo jọteen in, ña tōmak naan in ej ñan kōjwōj ilo jọteen in. Ebajeet? Kōnke eḷapḷọk kaṃṃoolol Anij. Jān men eo edik ñan men eo eḷap. Jān men eo kwō jab maroñ kōṃṃane ñan men eo kwō maroñ in kōṃṃane, ej leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Ilo wiik in, Kōjro naaj kaṃṃoolol Anij kōn men otemjej. Amen. Kaṃṃoolol kōn jikin jerbal eo aṃ. Kaṃṃoolol kōn aolep men ko ej kwaḷọk ñan kōjro jān raan ñan raan. Im men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Jen leḷọk kaṃṃoolol. Amen. Jen leḷọk kaṃṃoolol. Amen. Jen leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Meñe jej ioon men ko reppen, meñe jej ioon jeraaṃṃan, jen leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Jen leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Eñin men eo jen kōṃṃane ilo wiik in, ej kaṃṃoolole. Wiik in ej wiik in Thanksgiving. Im ikōṇaan ba ñan aolep, happy early Thanksgiving ñan aolep. Amen. Ebajeet? Kōnke Anij ej jañin likjab. Ej kab dedeḷọk arro riiti. E wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap. Ta men in bwilōñ eo ear kōṃṃane ñan eok? Ewōr juon men in kabwilōñlōñ Anij ear kōṃṃane ñan eok. Kwōj pād lowaan ṃwiin. Elōñ remaroñ in kar kwaḷọk story ko aer an Anij kar ukōt er. Men in kabwilōñlōñ ioon men in kabwilōñlōñ. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? An iọkwe ej ñan indeeo. Iọkwe eo an Anij ñan kōjro ej jañin jeṃḷọk. Amen. Iọkwe eo ear mej ioon Calvary bwe en kwaḷọk ke e wōt ej iaḷ eo, ṃool eo, im mour eo. Jon 3:16, bwe joñan an Anij iọkwe, ear letok Nejin bwe en mej ioon debwāāl. Kōn wōn? Kwe im ña. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn iaḷ in? Amen. Kōṃṃan bwe kwōn jeḷā wōn eo kwōj kaṃṃoolole. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. An iọkwe ej ñan indeeo. Armej ro an Anij, kōṃṃan bwe kōjro en depdep wōt ilo iọkwe in an Anij ñan kōjro im leḷọk kaṃṃoolol ñan e iien otemjej. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. E wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ. An iọkwe ej ñan indeeo. Hallelujah. Eñin naan eo ñan kōjro ilo wiik in, ej kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolole ilo men otemjej. Kaṃṃoolole kōn baaṃle eo aṃ. Kaṃṃoolole kōn jeraaṃṃan. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm maroñ in roñjake. Āinwōt juon wiik eo ej bōktok ñan kōm kaṃṃoolol. Im ejjab kaṃṃoolol wōt, ak gospel eo aṃ ear itok bwe en lọmọọren armej otemjej. Im eñin men eo kōmij kōṃṃane, ej kaṃṃoolol eok kōn men otemjej. Koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs eo ear volunteer ioon debwāāl im mej kōn jerọwiwi ko aṃ. Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. O, koṃṃool. Koṃṃool Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Kwe wōt kwōj Anij, ejjeḷọk bar anij ijellọkōṃ. Kwōj ba iọkwe eo aṃ ej continue ilo mour ko am. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Aet Irooj, koṃṃool, koṃṃool. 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 Jisōs, koṃṃool. Come on, kotak kain kein ijo kwōj pād ie im nōbar e. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Ta eo kwōpojak in leḷọk ñan Anij ilo Thanksgiving in? Ej juon wiik in kaṃṃoolol. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ij jab kōṇaan ṃōkaj im kōjeṃḷọk iien in, ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo jọteen in im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Rainin ej ñan kwe. Enough is enough. Rainin ej raan in lọmọọr, ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Baibōḷ make ej jiroñ kōj, etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Ñe kwe in, kwaar kobatok ilo jọteen in im kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Bōlen kwaar bar juon ri Kristian im ālikin jidik iien bar oktakḷọk. Imaroñ ke encourage eok, jañin jeṃḷọk an Anij kōṇaan kōjerbal eok. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Koṃ in lo an tepil ikkure kōn mour eo aṃ. Koṃ in lo an tepil ikkure kōn family eo aṃ. Wōnṃaantak. Lọmọọr ej ñan kwe. Irooj ej kōnono ñan eok ilo jọteen in. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Come on, wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Come on, ri Kristian ro, jar ijo kwōj pād ie. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Irooj ej lukkuun kōnono ilo būruōṃ. Wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ij kōttar eok. Ij kōttar eok. Wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ, bar rikaki, ña in juon. Ij kōṇaan itok ñan Jisōs. Ewōr ke juon? Ij kōttar eok. Wōnṃaantak. Āliktata, ij jab kōṇaan ṃōkaj. Ña ij kwaḷọk kajjitōk in ejjab kōnke kwōn erom King. Ak kwōn pojak ñan itok eo an Jisōs. Kōjro jab jeḷā ta eo enaaj waḷọk ālikin arro diwōjḷọk jān kōjām in. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk invitation in ñan jabdewōt. Kwōmaroñ in bar rikaki eṇ elukkuun ḷap an akweḷap. Ña ij akweḷap ñan eok kōnke kwōn jolōt mour indeeo. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Kwō kōṇaan itok ñan Irooj ilo jọteen in. Come on, wōnṃaantak ñan ijin. Wōnṃaantak. Irooj ej iọkwe eok. Irooj ej kōṇaan kōjerbal eok. Kwōj ke ṃōk in lo an tepil ikkure kōn mour eo aṃ? Kwōj ke ṃōk in lo an tepil ikkure kōn family eo aṃ, ajri ro nejiṃ? Come on, wōnṃaantak. Rainin ej ñan kwe. Jab ignore call in. Jab ignore kūr in ñan eok. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Hallelujah. Wōnṃaantak. Kwe ilowaan ṃwiin, wōnṃaantak. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn men in. Elōñ rej kōṇaan ukeḷọk. Wōnṃaantak. Ilo season in kaṃṃoolol in, eñin men eo kwōn kōṃṃane ñan Anij. Dedicate mour eo aṃ ñan Jisōs. Letok kajoor ilo ña. Ewōr aō kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Irooj aō kiiñ, ij pād iṃaan mejaṃ. Iien otemjej kwōj letok kajoor ilo ña. Ewōr ke juon? Letok kajoor ilo ña. Raan otemjej. Raan otemjej. Kwōj kakajoor eō bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ. Jokwe ilo ña Irooj, ilo būruō, ejjeḷọk aō maro, ejjeḷọk aō kajoor. Jibwebwe eō. Jibwebwe eō. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷam eō bwe in kōṃṃan ankilaan. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷam eō bwe in kōṃṃan ankilaan. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan jeṃḷọkin iien. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar bwe ñe ewōr juon ak ruo ear jar jar in, ña ij jar bwe kwōn letok ñan e kajoor, peran ñan dibuk men ko reppen naaj face ilo mour in. Kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Jota in jenaaj bōk juon offering. Im offering in ej etal ñan guest speaker in ad. Ilo 8 raan in Tijeṃba, aolep eklejia ko an ri-Ṃajeḷ renaaj tune in im kobaḷọk ippān Enid. Im ewōr juon ad guest ej pojak in kwaḷọk ñan aolepen eklejia kein ilo 8 raan. Likūt ilo calendar eo aṃ, Tijeṃba 8 raan. Ej iien eo in jouj jenaaj tune in ippān Enid im kobaḷọk ilo service in. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk love offering in, aolepen eklejia kein, eñin men eo jej kōṃṃane ilo wiik in ṃaanḷọk. Hallelujah. Letok aṃro. Jej jab kōjeraaṃṃan naan eo bwe naan eo ededeḷọk an jeraaṃṃan. Ak kwōj kōjeraaṃṃan karejeran Anij. Amen. Praise God. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Jab meḷọkḷọk, wiik in laḷ, rikaki eo jemed eo enaaj kwaḷọk ñan aolep extension ko an ri-Ṃajeḷ ilo wiik in laḷ, ilo Gospel Day im barāinwōt ilo Thanksgiving in. Hallelujah. Ṃokta jān an naaj kōṃṃane drive in an, enaaj kwaḷọk ñan aolepen eklejia kein an ri-Ṃajeḷ ilo Sunday in laḷ. Elōñ ke jilikjab jān e, lelōñ ḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk offering in. Enañin Anij ej Irooj. O Anij ej Irooj. O Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O Anij ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. O Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ṃokta jān am likūt ijin im jepḷaak ñan kapijuknen ko am, ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan in bwe en itok ioom im kōjeraaṃṃan kajjojo family. Eḷaptata naan eo kōm ar roñjake bwe en seal ilo būruōm im kōmin mour kake. Ilo wiik in, eñin men eo kōm naaj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok kōn men otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo jọteen in. Seal in naan eo aṃ ilo būruōm im kōmin mour kake. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kōjeraaṃṃan kajjojo family kein. Kōjeraaṃṃan aolep rein raar tune in ilo jọteen in. Ij lewōj offering in ilowaan kajjojo family leḷọk. Kōjeraaṃṃan karijeraṃ. Irooj, kwō pojak in kōjeraaṃṃan kajjojo rein rej leḷọk. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan family kein aer. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm jān kiiō ñan iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs, ij jar koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Bōk.